Teuma uroe nyoe tanyoe hana peureulée jak peugah ata ureuëng laén hana beutôi. Nyang peureulée peugah sagai jamaah tanyoe gét, seuleusai. Oh, teukeudi na ureuëng laén jih pih gét, kana dua sabe-sabe gét, beurangkaja han paké. Nyoe nyang beu-o teuh asai kawé gob adak beu iléh, adak beu iléh beu uleue. Nyoe nyang beu-o teuh. Meunyoe bak kawé droe tanyoe, adak beulinong pih kirée peugah. Nyoe keuh nyoe nyang beu-o. Kemudian taharapkan kepada bandum pihak supaya di geutanyoe nyang beda-beda selera, bék tapeuluwat gob deungon makanan nyang hana selera geutanyoe. Nyang selera Sirul Mubtadin, silakan tamong lam Sirul Mubtadin. Nyang selera nyang laén, silakan gabong ngon nyang laén, hana masalah. Cuma nyang bék di geutanyoe gara-gara han ék droe peuluwat gob. Watée ta-eu gob peugah pajoh iléh ka peugah peue jak pajoh uleue nyan, luwat teukeudeh. Nyoe bék na peukateun lagée nyan. Karena Sirul Mubtadin telah berjalan thon ke-12 nunggu. Dalam ADART Sirul Mubtadin gohlom na nyang menentang dengan aturan negara, gohlom na nyang menentang dengan aturan syariat. Maka biarlah Sirul Mubtadin berjalan dengan mulus. Masalah geutanyoe hana selera, kamoe-kamoe angkat jaroe, memang selera geutanyoe berbeda. Di geutanyoe kok brat mangat tajieb susu nungku. Polom tawoe lam tarek uroe keunong éh rab payah tareuet glah bak babah. Tapi beutateupeue lé geutanyoe na ureuëng nyang han ék susu. Jangankan geujieb susu, glah cit keunong susu payah geusabon barô ék glah laén. Tanyoe tahormati teuntang selera tersebut. Mudah-mudahan meunyoe lagée nyan prinsip geutanyoe, han karu beurangkajan masa.